Ambasa, Dhalai Tripura wo Bru resettlement wo tini Tripura Motha ni tangnai ba tang songpal rao thanng ya boro kaukma samo khe buskang wo. Taoh wo Masurai para wo panchayat office tongmo dei khe ye bo para wo pho buskang wo panchayat wang khe nang ro wo mai naimani hing ye salai ye tong ou, akhe kam pho no tang pho no tong ou hing ye srai srai khe joto lugo ni buskang wo thanng ye sakhnari ha Tripura Motha ni tuithainai keha zonal chairman. Ang nuhkha talnoi pho chaya ang tong. Hing khe abo dei ma mmung no le chung naituh ya. Abo dei khe ma mmung no chung naituh ya, buskang wo pho naituh ya, nrao ni panda uaingsouhmo hingmo ma le, buskang wo chini village council ni delimitation ong nai. Village council ni delimitation ong phuh wo nrao no pho chung bo panchayat office hing ye kchaoh wo thannglai tongmo. Obo Masurai para wo. Abo dei khe ma ro nrao ni panda special khe nrao ni wang khe se keha panchayat ba keha village council khe ni already ang proposal ri kha. Taoh wo nrao no ang keha request khe naimo khe